Salah seiji pausahaan Ketoian micin Limbah Anu bahaya kewollongan Ciangkan di lelewaknannjung Kecamatanbi Gajah kota Cimahi begitu nasad gacitarum sektor 21 Nibanan sanksi kamang rat pegawai katut Di direktur pauusahaan anu mangrupa kewajiban memeres ngamelina wallungan sangkanber Hiide dekawas bihari kaos itu rekaman videou direkam ku petugas nalika Nitenan Se selesaiji pabrik di lelewek Nanjung Kecamatan Lewi Gajah, Kota Cimahi, Nalika Mien Limbah Kawalungan Cisangkan Kota Cimahi. Eeta Limbah nudipicen Kawalungan Teh Kywar 6 perturta jadi letak anu semu coklat. Nitenan etaayaan Per Beberang Satgas Citarum sektor 20 Hiji Seharita Ninda Kelantandes Eteta pauusahaan. saya Minaka sanksi sakum Naapawe katut Di direktur pauusahan kuduan Curug kawalungan pi bikin marasihan ngamalin Nawalungan Cisangkan anuges robah pulas jadi hiddeg leket komandan sektor 20 Jcitarum Kolonel Infanteri Yusef Surajatnandeskin limbah pauusaha anugepicun kawalungan Cisangkan ngarepak aturan Kementerian Llingkungan Hidup dan kehutanan metal limbahtes sakulna dipichin ke tempat anunyangking izin Kementerian Kegiatan ini intinya adalah saya ingin memberikan sanksi sosial kepada pabrik yang membuang limbah. Satgas Sektor 21 kemarin menemukan, mendapatkan pabrik ini membuang limbah berupa lumpur B3 langsung ke sungai. Sehingga hari ini saya komunikasikan dengan pemimpin perusahaannya, untuk bisa membersihkan sungai di sekitarnya. Untuk sanksi sosial seperti ini baru pertama kali itu? Untuk pabrik baru sekali ini. Baru kali ini? Iya, untuk pabrik baru kali ini. Dumasar karena data Satgas Citarum Sektor 20 Hiji, O40 Tina 270 pabrik di Kota Cimahi, ditutup balukan mecen limbah bahaya secara sagawayah karena malirna walungan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.